Yang mandi pak. Ini setan yang mengingatkan harus menjadi seorang penyamuk. Beda rampok permukaan nih pelor punya perempuan. Apa ini ya? Sebelum saya terpandai kawan, gerakan badan mungkin mendapat sejadinya. Undur-undur obat tidak. Kalau abang empo mau tahu, ini yang tersebut si berat. Oi, mengingat satu dua pikiran, belum menunggu siapa yang datang, bedor mobil lempar ke depan. Ya, si berat punya kenangan. Kecil-kecil datang ke rumah tangga orang, lu bukan bawa makanan, duit, lu kasih gua pukulan. Penjara. Wajar saya datang kampung saya. Oh, kita seorang jawara harus waspada. Terus apa maksud dan tujuan lu datang ke rumah tangga gua? Lu datang kasih gua pukulan. Jauh jalan saya ke tempat abang. Oh, Ibarat perahu pada segalanya. Mau ditolong pada segalanya, bang. Jadi lu datang ke rumah tangga gua, maksudnya lu mau minta pekerjaan atau pendapat atau gua? Kalau lu datang ke rumah gua, lu minta pendapat atau kerjaan, itu salah. Bagaimana kalau kita langsung aja ke rumah siapa yang paling tua? Udah. Iya, Bang Bunda namanya. Orangnya benar. Kalau lu bisa ngalahin.